su casa, bienvenidos a un nuevo video. Mi nombre es Ivette, por si no me conoces, y estamos en un videito que muchísimas me han pedido a raíz de que hicimos este videito de la mejora de nuestro centro de lavado. Si eres nueva, te voy a dejar en la cajita de descripción el link para que vayas a ver ese video. La verdad es que después de la transformación de nuestra área de lavado, pues yo no sabía utilizar este tipo de máquinas, que son máquinas de carga frontal, y aunque tienen el instructivo, la verdad, díganme quién se echa todo el instructivo para aprender a utilizar ese aparatito nuevo de la casa, porque hasta el celular trae el instructivo y creo que nadie, la mayoría, lo hace. Para serles muy sincera, para yo aprender a utilizar estas maquinitas de lo más básico, miré varios videitos donde me estuvieran diciendo cómo era pues el funcionamiento de estos equipos, tanto antes para comprarlo y después de que los compramos y ya los instalamos, pues para poder utilizarlos y que se me hiciera mucho más fácil. Este equipo dice que cuenta con varios ciclos de lavado y la verdad, les voy a ser sincera, yo utilizo los que ya vienen programados aquí porque hay una opción, ahorita les voy a mostrar la pantalla, donde dice mi ciclo. Pero si trato de mover las cosas, no se mueve. Creo que de verdad sí tengo que leer ese pequeño apartado. Pero bueno, les voy a mostrar el funcionamiento que ya trae programada la lavadora. Y también cuento con una secadora. Mi lavadora tiene una capacidad de 22 kilos y mi secadora tiene una capacidad de 24 kilos. ¿Por qué las decidimos comprar de esta capacidad? Bueno, si ya has visto videos anteriores y más el último, pues nuestra habitación tiene una cama tamaño king size y pues los edredones son más pesados que un individual o un matrimonial. Por eso es que decidimos hacer esta compra con lavadora y secadora de capacidades muy grandes. Estas máquinas las estuvimos comprando en Walmart, las estuvimos comprando en línea, nos llegaron a casita, ya terminamos nosotros de hacer el área de lavado y posteriormente pues ya las estuvimos instalando. Creo que también le puedes hablar a Samsung y ellos se los instalan perfectamente bien, pero esa cuestión nosotros no lo sabíamos. Entonces las instalamos nosotros. Pero sí en la secadora tuvieron que venir para poder hacer el cambio del gas, porque traía otro tipo de gas, le tuvieron que cambiar una válvula y quitar pues la carita de enfrente. Pero bueno, antes de comenzar, si eres nuevo, te invito a que te suscribas y actives esa campanita que te notifica cuando subo un nuevo video para que no te pierdas ninguno de nuestros contenidos. Recuerda que nos gusta mucho motivarlos para que ustedes también hagan esos cambios en su casa y poder hacer esas pequeñas transformaciones, que si también no has visto el video del house tour, les mostramos el cómo era antes nuestra casa y cómo poco a poco con los años, planificando muy bien los proyectos, pues se han hecho estos bonitos cambios en nuestra casa y se vienen muchísimos más. Así que sin más, comenzamos. Miren, esta es la lavadora. Aquí indica que tiene una capacidad de 22 kilos, es de carga frontal. Esta es una lavadora, miren, tiene aplicación de Wi-Fi, entonces puedo escanear el código y bajar la aplicación aquí en el celular, que ya la tenemos nosotros. Nos indica cuando ya va a estar el ciclo, cuánto tiempo le falta. También podemos modificarle, ponerle un poquito más, un poquito menos y todo ese show. Entonces me gusta bastante, porque creo que mi esposo me ha dicho que está en el trabajo y que le llega la alerta de que yo estoy lavando y que ya se acabó el ciclo. También nos llega la alerta cuando nos está pidiendo el lavado de tambor. Ahorita les voy a mostrar cuánto es lo que indica de tiempo en cada ciclo, pero aparte como que la lavadora y la secadora tienen una báscula, entonces como que pesan la cantidad de ropa que tienen, y independientemente del tiempo que me da aquí, siento que el tiempo de lavado, de acuerdo a la cantidad de ropa que nosotros llegamos a meter, pues disminuye el tiempo. Pero bueno, tiene aquí los botoncitos, todos son táctiles, y esta perilla pues va a marcarnos el cómo movernos. La prendemos, tenemos la pantallita y en automático me da el ciclo normal, que es el que más utilizo y como que ya lo memorizó la máquina. Luego tenemos la carga pesada, que me da casi las 2 horas, 1 hora 59. Ropa blanca me da 1 hora y 3. La ropa de cama me da 1 hora 15. Esterilizar me da 2 horas, casi 2 horas y media.
y el planchado permanente me da 50 minutos. Moviendo la perilla, pues se va cambiando la lucecita y ya me voy a los ciclos. Dice lavado rápido y me da de 22 minutos. Este casi no lo usamos, la verdad. Ropa delicada, 44. Ropa deportiva, 51. Creo que este es de los que más uso. Ropa deportiva normal, ropa blanca y ropa de cama. Enjuague centrifugado son 19 minutos. La verdad que lo he utilizado como una vez, yo creo. Y el lavado de tambor, vean, casi 4 horas. Por lo general me gusta dejarlo cuando ya me voy a dormir, porque pues sí, son bastantísimo tiempo lo que me está pidiendo. Y como les mencionaba, vean, aquí dice mi ciclo. No sé si es como que ella graba lo que más voy utilizando y me va dando un ciclo de acuerdo a lo que ella captó, que es lo que más utilizo con frecuencia, pero como les digo, vean, no le puedo mover absolutamente nada. Lo único es el tiempo. Aquí sí, miren, de 2 horas hasta 12 horas me da. Pero pues no sé qué onda. Un pre-remojado, un vapor para que apaguemos la alarma, pero a mí me gusta con alarma. Y del control inteligente es para poderlo programar a el celular. Tengo 2 cestos de ropa sucia. Este siempre está dentro del baño y es para la ropa de ejercicio, y ya ves que pues sudamos y nos enchilamos a veces la piel, el cómo sudamos, entonces lo tengo aparte porque es una ropa más pesada que se tiene que lavar de diferente forma, y ya en este pues es la ropa más de diario. Así que vamos a comenzar primero con la de ejercicio. La ropa ya la dividí, entonces voy a comenzar por esta carga que es la más pesada. Son pantalones, son calcetines. Los calcetines que se utilizan son de algodón, entonces es como una tela más pesada, por eso los meto así. Una de las cosas que les puedo comentar es que mi mamá tenía una lavandería hace muchísimos años. Creo que yo estaba en el kinder, entonces más o menos como que nos enseñó a lavar la ropa, porque es lo que nosotros aprendimos. Pero una de las cosas que sí nos dijo es que la ropa, los pantalones de ejercicio siempre deben de ir al revés, porque sudamos y lo que está absorbiendo es la capa de adentro. Entonces tiene que ir al revés para lavarla bien y quitar ese mal olor. Este pantalón es de ropa normal, pero lo voy a estar lavando aquí, ya que ayer mi esposo estuvo llevando a Cuchito, otro de los perros que tenemos rescatados, pero vive en casa de mis suegros. Resultó con un pequeño sangrado en su pene, y lo llevaron a revisión y le detectaron un tumor venéreo, entonces va a tener que estar tomando quimioterapias, y ayer fue la primera quimio que le dieron a Cuchito. Para esta carga utilizo las perlitas de TAM, solamente una cucharadita. Estas bolitas de detergente utilizo solamente una, estas las compramos en Costco. Por aquí en la pantalla te voy a estar dejando la fotografía. Y adentro del tambor eso sería todo. Anteriormente a la ropa deportiva, a las toallas, edredones, a todo yo le echaba Suavitel. Pero también mientras he estado viendo videos y todo eso, me he informado de que la ropa deportiva y las toallas es mejor ponerle vinagre, porque el Suavitel como que hace que llegue a apestar más a humedad este tipo de tela. Entonces utilizo nada más un poquito de detergente líquido y el vinagre para matar esos malos olores. Se ve bien porque está oscuro, pero ahorita lo que está haciendo la máquina es pesar la ropa, como les dije. Entonces aquí me da el 51, pero es menos el tiempo porque ella está pesando la cantidad de ropa más la suciedad que hay de acuerdo a cómo va dando la vueltita. Entonces pues ahí vamos a dejar la maquinita y ahorita volvemos.
terminé ya de separar la ropa, pues la voy a regresar a su lugar, ya está separada, pero quiero empezar a remojar la ropa blanca. Entre ellas van las toallas. Pues las toallas que tenemos son blancas, entonces voy a utilizar este producto para estar echándole y que se empiece a remojar. Después de que salga esta carga que es pesada con los pantalones de pants de ejercicio, pues ya estaría echando las toallas, que también es otra cosa pesada, que pues son lo primero que me gusta estar lavando. Pero literalmente nosotros lavamos todo en las máquinas. También tengo los tapetes, el del baño, el tapete que uso aquí en el laundry y el tapete que uso en el medio baño. Así que voy a estar utilizando este para esparcir y que quede remojando. Blanca la estoy volteando al revés porque mi esposo, no sé qué condición tenga, no sé si a ustedes también les pasa lo mismo, pero las axilas me las deja percudidas. Yo creo que es el desodorante, pero tengo una batalla con él porque él, aunque se ponga desodorante de barra, luego se pone desodorante de aerosol y se llena de perfume, dice, es que apesto, o sea, está bien cucú. Entonces pues termina manchándome las axilas. Para esto también me dijeron que este producto es muy bueno, pero también tengo este producto que compré ya hace ratito, entonces pues me lo quiero terminar. Este es buenísimo, la neta que me ha gustado bastante, es quita grasa y el desodorante es grasita, entonces voy a estar utilizando este para acabármelo y de igual manera pues voy a estar remojando la ropa. Las voy a echar en esta cubetita porque es lo más pesado, lo que más ocupa espacio, pero yo quisiera tener algo más bonito ya, pero ahorita tengo mi super cubeta y la neta me es muy funcional. Esta es una de las cosas por las cuales también quería tener pues la llavecita para estar llenando. Vean, fácilmente coloco la cubeta, cualquier botecito y ya se está llenando. De igual manera, como les digo, voy a remojar la ropa blanca y la voy a poner aquí. Tengo unos taponcitos y los pongo en el desagüe y me sellan para que el agua no se vaya a ir. Es el mismo que está de este lado. Entonces lleno aquí, ya no se sale el agua y aquí puedo dejar remojando. Y de la misma manera, pues se va a estar llenando con el grip. Voy a estar echando pinol para remojar las toallas. Y le voy a estar rallando un poquito de jabón sote. Para estar remojando la ropa blanca, como les digo, voy a utilizar este taponcito aquí de desagüe. Voy a rallarle un poquito de jabón sote también. Un poquito de pinol. Y a esta sí le voy a poner vanish. A las toallas no, porque las toallas ya se las pongo cuando las meto a la lavadora. Ya que coloqué la ropa para remojar y también las toallas, la ropa blanca obviamente, yo las dejo aproximadamente como 2 horas, 2 horas y media para que el producto esté haciendo efecto y pues ya me voy a hacer otras actividades que tengo que hacer en la casa. Así es como suena la lavadora cuando ya termina, esa musiquita tan angelical. Y ahora sí, aquí está la ropa y hay que pasarla a la secadora. Les quiero mostrar que la ropa normal, o sea, cuando le pongo en normal, yo puedo seleccionar si lo quiero más seco y quiero más alta la temperatura, ¿no? Pero en la ropa deportiva ya viene prediseñado el tiempo. Aquí no le puedo mover absolutamente nada. Pero a veces me sale húmedo lo que es la ropa pues de invierno, los pants. Entonces me gusta más
irme a normal y ponerle mayor secado. Los calcetines, como tienen el elástico, no los puedo poner en la misma temperatura. Por eso los dejo aquí afuera, meto otra carga y entonces ya los puedo meter porque la otra ropa es más delgadita y ya no les hace daño. De igual forma, a veces echo toda la ropa interior, la dejo aparte y ya la meto a secar en ciclos delicados. Pero eso es cuando tengo tiempo, pero cuando no, así. Ahora, oigan, esto no les mostré de la secadora. Aquí tiene su filtro. En esta zona, déjenme lo abro para poderles mostrar. El filtro se abre como librito y miren, aquí va guardando que los pelitos de los querubines que se nos pegan en la ropa, bolitas de papeles que olvidamos sacar de la ropa y la pelucita. Ya nada más se limpia cuando se llena y ya nada más se regresa a su lugar. Mayor secado, esta es la temperatura que ya da, esta sí no se puede mover en nada. Me da 51 minutos y lo mismo va a hacer, va a pesar la ropa, va a ver la intensidad de la humedad y ya me va a dar un tiempo. Y acá está el tubo donde está sacando el aire caliente hacia afuera de la casa. Iba a lavar ya las toallas, pero si están muy percudidas, entonces ahí las voy a dejar ya hasta el final. Les digo que esta es la playera con la que llevó a Cuchito ayer, por eso la voy a estar lavando aquí. Como es ropa deportiva, igual voy a echar una cápsula. Me gusta el olor, creo que mata muy bien el olor a humedad de la ropa deportiva. Otra cucharadita de perlitas. Va a calibrar, va a pesar cuánto es la ropa, suciedad y se va a ir disminuyendo el tiempo. Ya como esta parte de la ropa deportiva es ropa normal, un poquito más ligerita que el tipo de tela que es lo de los pantalones, sí le utilizo un poquito de Suavitel, pero muy poquito, y ya lo demás le echo de vinagre. Estoy haciendo esta pequeña mezcla y ya esto ya lo coloco en la ropa deportiva. Igual a veces en ropa de cama, en las toallas, hago la misma mezcla de Suavitel y vinagre. Está haciendo muchísimo calor, a pesar de que está nublado, está sofocado, está haciendo mucho calor, así que me van a ver con la gotita gorda. Oigan, una de las cosas que me gusta es tener la aplicación en el celular y estar viendo cuánto ciclo le falta a mi lavadora, a la secadora, para estar al pendiente. Así me puedo ir, no sé, a la tienda, a algún mandado, seguir en la habitación tendiendo la cama, limpiando, igual la cocina, haciendo la comida, etcétera. Y pues me está avisando. La cancioncita angelical pues también me está avisando cuándo va a terminar. De igual manera, digo, la casa no es tan grande como para que yo diga, ay, no la puedo escuchar, pero una de las cosas que sí tiene, voy a tratar de estar al pendiente y estárselas mostrando, es que las estoy conectando en las pantallas. Entonces yo estoy viendo la televisión, algún programa, algo, y cuando se termina hacer el ciclo de secado y de lavado, me aparece una ventanita arriba de la pantalla de que, hey, ya terminamos, no te hagas, levántate y ve y saca esa ropa de la lavadora o de la secadora. Tengo el tiempo restante de la secadora. Me quedan 33 minutos restantes. Va a finalizar, me dice, a las 10:30. Ok, ya me está diciendo el tiempo. Y tengo acá la lavadora, que me dice que me restan 39 minutos y va a estar finalizando a las 10:36 de la mañana. Me dice la temperatura del agua, cuántos centrifugados, cuántos enjuagues y el nivel de suciedad que obtuvo de la ropa. Vean en la pantalla lo que me aparece. Restante 10 minutos de la secadora y 23 restantes de la lavadora. Se fijan que ya movió el tiempo de la secadora. Era casi lo mismo.
Como les digo, si mientras estoy viendo la televisión me aparece un cuadrito de alarma de que ya terminaron los ciclos tanto de lavadora y como secadora, así que es momento de sacar la ropa de la secadora. Es muy importante cuando tenemos este tipo de máquinas, en cuanto pita, ir a sacar la ropa, porque si no sale como bien arrugada, es tipo como si hubiera sido masticada. Entonces, en cuanto sale, lo calientito nos ayuda a disminuir esas arrugas y que sea mucho más fácil el planchado, o también pues no planchar esas prendas, simplemente doblarlas y colgarlas. Ya para la ropa normal de la casa utilizo estos. Ahorita estoy utilizando estos, pero en Sam's venden unos cristales, por aquí te voy a dejar la imagen, que también me gusta utilizarlos para la ropa pues normal, la del día a día. Ahorita utilizo estos que los compramos en Costco, me gustan muchísimo. Pongo una tapadita nada más. Eso es todo. Voy a utilizar igual el ciclo normal, un poco de jabón líquido y Suavitel con vinagre. Ya para la secadora, igual voy a utilizar el ciclo normal o el deportivo. Ya en este caso, como es tela más delgadita, sí le pongo deportivo, que son 35 minutos. Y la secadora me marca 45 minutos. Ya ahorita en la aplicación voy a ver el tiempo que me va a estimar aproximadamente la lavadora, porque va a estar pesando la ropa. En verano esta zona es muy caliente, así que tengo esta canastita de tela que estuve comprando en Amazon y simplemente saco la ropa de la secadora y me la llevo a la habitación, a la sala, al comedor, depende de qué área esté, y me es mucho más práctico estar doblando la ropa y posteriormente guardarla en su lugar. Y obviamente comenzamos el ciclo de nuevo de lavado. Ya voy a estar metiendo a lavar la ropa blanca, así que voy a destapar, voy a exprimir para luego estar pasando a la lavadora. Vanish. Con una tapita está bien, porque pues ya pega el jabón del remojo. Y aquí arriba solamente voy a echar vinagre, porque ya en el tambor eché el jabón para estar lavando. Miren, la secadora y la lavadora más o menos se pusieron igual, pero como la carga de las toallas y lo blanco es más pesado, todavía le quedan 28 minutos y la secadora ya salió, así que voy a sacar esta ropita y me la voy a estar llevando a la habitación para terminar de doblar. Miren cómo quedaron las axilas, completamente blancas, después de lo percudido del desodorante. De igual manera, las toallas de nuestro cuerpo bien remojadas. Voy a estar sanitizando las toallas y me da un promedio de 1 hora y 10 minutos. Para estar lavando los trapitos de cocina solamente me voy a apoyar de jabón en polvo, un poquito de vinagre y voy a estar poniendo una carga normal
y que sea un nivel de suciedad pesado, solamente con 3 centrifugados y comenzamos. Aquí les muestro cómo mi ropa blanca quedó súper blanca. Muchísimas gracias por haberme recomendado estos dos productos porque yo me complicaba muchísimo para poder blanquear la ropa y miren, con estos productos y un poquito de remojo de un par de horas estoy súper encantada. No les había mostrado, pero vean cómo queda el cristal. Queda húmedo, entonces hay que tener siempre un trapito para estarlo secando. Esto por lo general lo hago ya que termino de lavar, tengo que limpiar todo el cristal porque si no se queda como el sarrito del agua. Y también limpio todo este plástico de alrededor, también lo tengo que estar limpiando porque si no al rato he escuchado que se forma moho y que crea malos olores en la lavadora. Así que en cuanto termino yo mi rutina, tengo que limpiar aquí y tengo que limpiar el plástico. Estos son los trapitos de cocina, así que me voy a ir a delicado, pero le voy a prevenir arrugas. Eso quiere decir que va a estar utilizando un poquito de vapor y eso me gusta porque está como un estilo de esterilizando estos trapitos de cocina. Y ya para los trapitos con los que hago limpieza de mi casita, que es sacudir, limpiar la estufa, pues jaboncito en polvo y un poquito de vinagre. En esta canastita va el jabón líquido, aquí tiene la capacidad máxima. Este se puede sacar perfectamente y ya lo puedes estar lavando. Esto también se saca y lo podemos lavar, pero pues ahorita está limpio. Aquí debe de ir el suavizante, igual aquí yo pongo el vinagre y un poquito de suavizante cuando los disuelvo. Y aquí el blanqueador, ya sea que le pongamos el cloro, que el pinol, etcétera, lo de tu preferencia. Y ya sería todo. Voy a estar colocando yo el vinagre. Voy a sacar los trapitos, los voy a colocar aquí arriba de la secadora. Al lavar los tapetes solamente utilizo jabón en polvo, a veces también de líquido, pero nunca le pongo suavizante, simplemente vinagre. A veces puede ser un poquito de suavizante diluido en vinagre. Hola, hoy es el día siguiente. Oigan, ayer ya ni les terminé de grabar la limpieza del tambor porque estaba esperando que mi esposo terminara de hacer unas cositas en el área de los querubines. Entonces pues me estaba esperando a esa ropa, ya la terminé de lavar y todo eso. Entonces ahorita les quiero mostrar esa lavada del tambor que dura casi 4 horas. Yo utilizo este producto, este lo encuentro en Walmart y a veces en Bodega Aurrerá. En Bodega Aurrerá lo ponen mucho en oferta. Casi no voy, pero cuando llego a ir y los veo en oferta, digo matanga, dijo la changa, y me traigo bastantísimos. Aún me quedan 2 paquetitos. Voy a echarme una vueltita porque acuérdense que yo soy de las que necesito tener mucho repuesto porque si no como que me entra en menisques de que ya no tengo el producto. Pero bueno, les voy a mostrar cómo lavo el tambor. Solamente utilizo un sobrecito, es muy chiquito. Pero lo que pasa es que estas lavadoras son ahorradoras de agua. Les comento que tienen como una báscula ropa y están como que nada más utilizando la cantidad de agua que ellos utilizaron al estar pesando la cantidad de ropa y la suciedad que uno le puso al equipo. Así que vamos a dar. Voy a prenderla. Voy a irme aquí hasta el lavado de tambor. Me da 3 horas 52 minutos. Todo completo le he hecho el sobre, todo completo. Miren. Y ya nada más vamos a poner la lavadora a trabajar. El lavado de tambor, miren, ya terminó. Ahora hay que vaciar el agüita aquí en esta zona de la lavadora. Tiene esta tapita que es push. Tiene esta manguerita y aquí tengo un recipiente en donde hay que vaciar esa agüita que va a salir. Y también voy a poner este trapito aquí abajo porque al momento de sacar este filtro se tira agua, muchísima agua.
Voy a retirar el taponcito para que esté saliendo el agua de la manguerita aquí en el recipiente. Voy a hacer un corte porque se me llenó casi el recipiente, puse la manguerita hacia arriba para que no se me fuera a tirar y ya después seguir exprimiendo la manguerita. Ya dejó de salir agua. Ay no, sigue saliendo. Listo. Ya dejó de salir agua. Ahora lo voy a volver a tapar. Y aquí viene lo bueno. Voy a estar lavando este filtro. El filtro lo estuve lavando en el lavadero y con una esponjita estoy tallando alrededor en esta zona para cualquier suciedad que pudo estar pues pegada alrededor, estarla quitando y ya simplemente con un trapito de microfibra estar secando antes de volver a colocar el filtro a su lugar. Bueno, eso es todo por la rutina de lavado. La verdad que lo que es la lavada del tambor me lo está pidiendo aproximadamente como una vez al mes, una vez cada 2 meses y también depende de la suciedad que yo esté lavando constantemente. Se llega a ensuciar y simplemente me pide lavado y eso es lo único que se hace. Por lo regular lo hago en la noche, pues me voy a dormir y en la mañana nada más vacío la parte del filtro y eso sería todo. Espero que te haya gustado, que te haya ayudado por si tú estás interesado en comprar una de estas máquinas. La verdad es que estoy encantadísima, ahorran muchísima agua porque solamente es una cantidad muy pequeña y ellas lo hacen absolutamente todo. Yo no me tengo que preocupar de nada más que estarlas programando e irme. Ya saben que esto viene en una aplicación, me avisa desde el celular, si estoy viendo la tele me avisa desde la tele, así que me tiene encantada. Lo único que tengo que venir a hacer es venir a sacar la ropa de la lavadora, pasarla a la secadora, de la secadora sacar la ropa, colgarla, doblarla, guardarla y se finalizó mi jornada de lavado. Espero que te haya gustado mucho. No olvides que si es así, suscríbete y activa la campanita que te notifica cuando subo un nuevo video. Y si ya perteneces a esta comunidad, pues déjame un comentario. Eso me motiva muchísimo a seguir creando contenido y compartirlo contigo. Nos vemos en un próximo video. Bye.